tapno may kari tayo, agdayaw tiyapo. La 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 la. Isagutay ti puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw tiyapo. Intayon pasang bayan tiyapo, sarabwen tay tikan kanta tayo. Isagutay ayat kayo, kakapsat ken patatao, tapno may kari tayo, agdayaw itiapo. Gagabsat rugyan tayo, dahito apan nagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti Diyos inikkan na tayo, itinaduma-duma asagot, naduma-duma at alugading, naduma-duma a paglaingan. Dagitoy ket inted na, tapno usarin tayo a pagserbi, pangtulong kadagiti kakabsat tayo. Intalik na kada tayo, dagitoy nga sanikwa, dagitoy asagot. Tapno mari na dagiti tattao, nga ti Diyos ay ayaten na ida. Agyaman tayo iti daytoy a panagtalek. Tapno may kari tayo may karanod iti daytoy a panagdaydayaw, bigbigan tayo pay dagiti nagkurkurangan tayo. Dagiti gundaway, nga hantay nga inusar, dagitoy nga sagot tayo. Dagiti gundaway a binukbukudan tayo, dagitoy atalugading kenlaing tayo. Pagbabawyan tayo dagiti abasbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid akkuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Aku mga
iti Diyos iti kangatwan ket ditoy dagakapya kadagiti tattao Imbang di panak nakem na imunan nagdaka itanog nakapagrupa banda ka daydaya wenda ka agyaman kam ken ka gapuiti naindaklan na dayag mo Gloria iti Diyos iti kangatwan Apo Diyos na ilangitan ngari Diyos Ama aman nakabalirami ket sika Apo mia Jesu Kristo Bukto nga anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwan sika mangika kadagiti basbason ti lobo kasyan na kami Kamangika kadagiti basbason ti luto awaten kataytoy arararami sika situtugaw iti makangawan ti Ama kasiyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwan yang taay siksika o Apo Jesu Kristo tinasanton siksika ti Apo siksika iti kangatwan iti timpuyog ni Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. kumararag tayo. O Diyos, nang nangro na nga ipakitam tapan nakabalin mo, babaen ti panang nga asim, ken pamakawan mo. Ipaay mo kad adi agres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Amos. Kuna ti Apo ang manakabalin amin. Asi kay tupay da kayo ananam ay ti biag na ditasyon. Asi kay tupay da kayo nga agid ida kadagiti napipintas ken nalamuyot
asupayo. Ken agsidsida iti karne ti orbon a karnero. Ken baka a naggapo iti arban. Pagayayatyo ti agputar iti kanta, akas ken ni David idi. Keto karenyo iti arpa, aginom kayo iti binorbornay nga arak. Ket sapsapuan nyo ti bagiyo kadagiti kanginaan abang banglo. Ngem saan kayo nga agladingit iti panakadadael ti Israel. Ngarod, dakayto ti umuna ami italaw akas balod iti sabali adaga. Agi buston dagiti panagramrambak ken padayayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Kanayon atong palen ti Apo ti Karina, isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen. Ken mangted ti taraon dagiti mabisin. Wayawayaan ti Apo dagiti balod. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailuplupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti ganganaet. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Saramayan na dagiti balo ken ulila. Lapdan na dagiti managdakdakes iti panggepda. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen, osyon. Agarin to ti Diyos mo iti amin at tiyempo. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Ti maibasa na adaw ti umuna surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Sika, kas maysa a tao ti Dios, ikaw gumaam asuruten ti kinalinteg, ti nadyosa na biag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos ken kinatakneng. Makirupak ka na imbag itinatanok adangadang ti pamati. Gunudem ti biag nga agnanayon anangayaban ken ka ti Dios. Idi impakaamom ti kinapudnom iti sango ti adu a saksi. Ita bilinen ka iti matang ti Dios a paggupuan iti amin na biag ken ti sangwanan ni Kristo Jesus anang saksi iti kinapudno iti saklang ni Poncio Pilato. Salimit-mitam ti bilen ken di mo ipalubos a matulawan wenno adda pakababalawan na agingga iti aldaw panagparang ni Apo tayo a Hesukristo. Intundumteng daytoy a tiyempo iparangto ti Dios ti madaydayaw ken kakaisuna amang ituray ti ari ken Apo dagiti Apo isulaeng ti sana matay agnaed iti silaw nga awan ti makaasideg awan ti siya sino man ang nakakita ken kuana. Awan ti di makakita ken kuana. Adda kumaken kuana ti dayag ken agnanayon na panakabalin. Amen. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Pampanunot mi ikatemme titwa mi sisasagana kamadungge intay amin ikanta Alleluia Alleluia intay amin ikanta Alleluia Alleluia Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti Pariseyo adda idi may sa abak nang akanayon asi kakawes kadagiti agkakangin na alupot. Inaldaw met nga agbibiyag asi bubuslon. Addamot may sa napanglaw nga agnagan Lazaro nalapunos iti gaddil.
Inaldaw ang maipan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartari gagayan na ngamin apidpiden ti bisin na kadagiti maregreg iti lamisaan ti baknang. Pasaray mapandildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti yan ni Abraham. Natay met ti baknang ket na itanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades. Timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo, agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impokkaw na, ama Abraham kaasyan nakadi, taibaon mo ni Lazaro amang babasa ti ramay na, ket palamiisan na to'y dilak. Takas taunay ti pannakatutuok ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglagi pa makabayatan ti panagbiag mo. Adda amin akinabaknang ken ka, ngem naglakam ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy amaliwliwa, ket adda ka dita amatutuok. Saan la adayta? Adda dakkel ayuyeng iti nagbaitan tayo, tapno saan na makabalasiw dagiti mayat nga umay dita manipod ditoy. Wenno dagiti aggapo dita nga umay ditoy. Dawatek nga rod ama kinunatibak nang nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak tapno bagbagaan na dagiti lima kakabsat ko alalaki sadyay amangan no umay damet ditoy ayan tituok. Ngem kinuna ni Abraham adda da Moises ken dagiti propeta ama magbaga kadakwada bayam dagiti kakabsat mo adumngeg iti sauda. Saan nga umanay dayta ama Abraham insong batibak nang ngem no agungar ti maysa kadagiti natay ket mapan kadakwada agbabawi danto kadagiti basbasolda. Ngem kinuna ni Abraham no di dadinggen ni Moises ken dagiti propeta di danto met la mamati uray pay no adda agungar kadagiti natay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gayaw ti may pay ken ka first. Good morning. Ingato naman ti ima na dagitay babaknang. Ne. Kino-feeling blessed kada adda amin nga maalayo ke iposyo ke feeling blessed kada anya dagitay ipoposyo. Sino dagitay napapanglaw? Ay apo. Dagitay agin papanglaw kano kunan. Kita inyo Allah kayo da kay ababa nang nya nga agkong ko na aba nang iti umuna nga maibasa ken ti Ebanghelyo. Si kayo pay da kayo nga nanamay ti biag na kunana. Ti surat ni libro ni Amos. Da kayo nga napintas ti pay nalamuyot ti agid-id da kadagiti nalamuyot asopayo. Agsidsida ti karne ti urban ti karnero ken baka kunana. Dito yung Ebanghelyo tayo may saaba nang. Mangmangan inaldaw nga nakakawus naimas ti kangkanen na. Adda ni Lazaro iya ayan ti ruangan na diyan ti sirok na nga apan laeng agpidpidot ti murkat. Murkat ko natayo ti Ilocano da jag tinag nya matinag ijay plato. In English crumbs kunana da nya. Ke murkat ti kangkanen na laeng ni Lazaro apan daipan agkukutil ata dildilpatan ti aso di gaddil na. Ke tila kangkanen na di masubra. Idi natay da nga dua baliktaden. Ginaba nang nay nakapudpudot di ayan na kay jay ni Lazaro adda jay nga makikadkadwa kin Abraham. Apa inya nga tati how do we define rich? Kasano pa nang kita tayo no pa nang describe tayo itinaba nang siya akajak pa nakakita ti pudno nga ba nang nga dito kuma ari nga adda ijay palasyo na with all the gold ti amin nga bado na kada ngipon na kada corona na kada amin nga lugan na limousine kada Mercedes Benz nga nakaado ti gwardiana nga tantaran kunana ko man sumungat jak pa mo nakapantikas di nga mismo nakamitikas di nga ari nga ba nang nga kunada anya ti ideyak ti ba nang idi ubingak. Idi ubingak ti panagkitak ti baknang no daytoy ag December agsangput dagiti taga Manila kada taga abroad di ayan mi.
Wow, kung nagbungga kita tila ang ano idi ka no aday no jay may nga balay ka at the Christmas light na awam ngamin laklakod to idi ay lata Manila mat niya no the Christmas light na apamitang tanga din nga ubing nga laggilap-gilap bilbilangan min no mamin ano nga aggilap day tanga Christmas light di mo lagsar-sar dengan day jay ti sumaruno kung kunami jay apan itudto daw awam pay mo lang ngamin selfie idi tag selfie ako mamo data Christmas light ti ka aruba. No daytay sumangpet da with all the paputok di mat naguso ti paputok ide. No Christmas apo ha ang agtal na ti paputok ale pinapigsaan umapapal kami anya nga tatari na nati agpaputok ti napigsa. Kada kami ide ka adaya uray wattusin anyo mo ti wattusin ata rich kids kay nga raw uray deti gurad-gurad la simento kasi maungtang kami pa no gumatang ka. Nangalam ting gatang mo kuno kuna ni inang nag tid ni amang di ka pili gatang ti kanam apay makan mo data unana alaga nakita na gimatang ti watto si uno adape daytay ni pulbura daytay ni nalabaga no green no blue nga alaalaom jiting nga nga pami ikanti katsulana ki ipakpak mi kasi agputok ay awan na makita na kani inang nga nakagimatang ti kasi di ka pili gatang ti kanam nya malalam dita. Umapapal kan to jay kanak man ti may sa kung kunam to maji imot mga kadwang magkaya na iso na lati agpapaputok di na mapay mapadasan ma iso nga naggaputi sirib kumutan sirib mi mutan gapot awam mo paputok may awam mo igatang may natural ti paputok may anyo pa nga tang amo dataw ita rich kids kay nga road amo yo ji bulong ti kawkawati paputok mi day jay ni kabil mutanay ka kuna nagpigsa na kabil mo jay bulong ti kawkawati ti huwag putok na dyan. Anyo nga mo ata. Da kami ako, namapang kamang ruot. Piman deng-denggam dyan nagpipiksa. Sika ako. Mayamat. Ang kapay madisgrasya. Kakas dyan, ti idea tinababa nang itinogsang puta. Wow, at dapay na minsan. Kung na dyan kasinsin ko ta, anak mga dating, ano dati mga adag padaya ka. Mapahanak lata kasi. Ada ano buena da. Naglitsyon da. Nya ti litsyon. Diyak pa mo ta idea ti litsyon. Lechon kan niya miya ka. Nabirot ak iso lechon ng aday jay. O no, nanya na ganang tukling mga agkukurot nga na alam ak iso ati lechon ng mga day jay baboy. Baboy, kas ano? Naimas day jay. Parpartyon damat. Limabas day jay. Day jay. Diya kamo ano, napanjihades. Wano jay langit day ito nga bakit. Antay, ikan na kami. Mananyo nga niya. Ijay kayo nga mangan. Diya ka mo na dadya hades, na dadya langit, dahito nga bakit. Ila pinakawangkaw. Diya nakaraman talitsyon. Kaya ko na ka, anya nga tatalitsyon. Ay apo tataamin nga papanaklitsyon, kukwayo laeng. Ipasango na tagpagpagargar ti tabana kasi Diyos ko, atake dahi tahan puro, pagpiwis ka, kung ang arudin ng mga anak. Kukwayo laeng. Kasi diya ti idea, tiba nang idi. Kasi di ba nagkitak tiba nang nga magatang da di kaya da makanda di kayat da kanan ay apo da kami na nagpalitsyon ka di ayan may idin na kung may damo dil patan da tugot mo ay apo kunada awan akan nyami kitata da ito ibanghelyo tayo nagkaro apay basol ti agbaling nga ba nang no. No nasaya at tinaggapuan na kas pangarigan na ikang katinasaya at nga negosyo. Well and good. No nagsakripisyo nga nagbasa. Madamo dagatay nag-abroad. Kinaparaburang ka. Nagagat ka. Basol ka dito at dasan ni ko. Anahaan Nangruna no han nga sinitik, han nga tinakawan. Adumot adagitay nagagat ka da, nagbusiness ka da dagitay nagadal nga nalaing nga makagatang ti kayat da nga. No daduma dagitoy ka handa pa ibilang nga ba nang di bagbagida. Dagiti nagsakripisyo nga nagtrabaho nga addasan ni kuana ka handa nga basol. Nga maapay nga dito ebanghelyo kasla nagdakas la unay ti baknangen. Uri ti umuna nga maibasa apay nga nagdakas la unay na amot Kun amo dagiti nagaget nga addasan ni kuana basol da ako na da magkadagitay awanan tapiman parparbangon nakasukaten nga apan agtrabaho no apan agbusiness dayjay nagaget. O labsan ng tuman ni padpadak mga saksaklutin na latid na kung kunanan to di agkapkapi nga aldawon ka agkapkapi pa iladjay nga dati makapasail nga kitaan. Sino akin basol DJ nagagat wano DJ kaarubang mga ta adam kas nga talaga nga dati alla agkakaribuso kayo nala mapang kay aminan
Agimok-mokat to pala diyang, hampay naka-imokat pala. Kung ka na pala, ano pa nagnam, ay tibiyag da dagito yan. Ngam na dayo da apo, talagang uray no, San Fernando pangalaang mapanda. Kaanya nga roti akin basol da ka dita ba, nang dahaamot. Ngam no daduma, apay basol da ta, marigrigat dahaamot no daduma, di laeng mat no daduma, di kunata yung less fortunate. Adda buteng da nga agbasa, magpabasa, mabuteng nga ag-explore ti lubong, nakapkapsot di pakinakam, iso da mo no daduma, di kunata yung nga mabati, wano saan madimo di priority, ngam basol da, whatever anyaman ti sitwasyon da, hantay mo majadsan di ba, nangam apay basol ti agbali nga ba, nang no, haan, no addaang ka ta nagsakripisyo ka, haan mo nga basol da, nagtrabaho ka nga rod. Ngam apay ang kastoy ti pangarig ni Apo Isos. Ni Lazaro apan mangmangan iji ayan ti ruay ni sirok ti lamisaan na jiruangan na. Amuyo ti murkat kadakwada, sigon dagiti eksperto ti Biblia, apay ang adda kanin na diya nga tinapay, ang nanggagyon sa dato idin. Ngamin kanyada, numanganda, karne kumanya, awan ti tisyo, awan pagpunasan. DJ mo ila tinapay, tadadakkel nga roti tinapay, so awan in na po da. DJ mo ila tinapay, iso ti kaslapang buggoda, ibansag da di sirok ti, itinag da di sirok ti lamisaan. Dayjay ti kankanen ni Lazaro. Kadati ba nang ako with all the amin-aminan adda dessert na, adda koksero na, adda amin lechon, kada amin-aminan cake, kaisuna ka dayjay laeng ti kankanen na. Kitatan nagbaliktad. Anya ti kuna ni Abraham, ay day tinaba nang kin ni Abraham. Ama Abraham palubusan man ni Lazaro tababasaan na di ima na. Taumay na idepel dito'y dilak ta mawawak launa yun natuok. Natuok na rigat. Kitahaan nyo nagsimple di daw-dawatin day tiba nang kin ni Abraham nga ni Lazaro apan na idepel ta apaya. Idi magamin isuna ti addaan, di na pa'y napadasan nga inyawatan ni Lazaro. Haan nga basol jiba nang, haan na nga pinaritan ni Lazaro, ngam anyat nagkurangan na. Han na mga imbaga nga agtatakaw dahil tiba nang, han na mga imbaga nga kwata, dakis ko mahaan mat. Relihiyoso pa'y kiidi ata, pa'y nga amuna ni Abraham. Ngam anya nagkurangan na, di naman la inikan ti danom, di naman la inyawatan ti usto nga makan, di naman la tila daw-dawatin ng orda ti ba nang kaidapol ni Lazaro jiramay na niya. Kadatoy ka idi addadje nga mangmangan ni Lazaro nga marigrigat nga ipandamang mangan, di naman la inikan met iti pudpud no nga addaan ti ayat. Anya nagkurangan na, haan na nga inikan ti ayat. Jay hanapay ka nga inted kinkinan ni Lazaro. Dahil tinagkurangan na, haan na abasol ti kinaba nang nangam, haan na inikan ti ayat. Dahil pinagbibiyag ni Lazaro. Iso nga dahil ti kasla pagpampanunutan tayo kakabsat. Salvation is just there in front of your door. Ti panakaisalakan, haang ka nga agmisyon nga masapol nga, agpatader ka kongregasyon mo, dahil mapanggagmisyon, haan, dadtarwangan mo. Kasla dati na ba nang, no inikan na ti ayat dayjay, no dayjay, apay ipanglaw na laki di kanan ni Lazaro, haan ba nang marod. Ngam no inikan na ti ayat di inted na kin ni Lazaro, sigurado nga awan ijay hadis dati nga ba nang, pangarig ni Apo Isos ngam iso ati matungpal, iso nga ti pan nakaisalakan, dadtalaruangan mo. Haang nga masapol nga umadayo, dadtaruangan mo. Kaya na nga sa uno ikam ti ayat, ti itid mo kadagiti kakabsat mo, nang runa kadagiti makamkamtudan, pan nakaisalakan daytan. Ayat haan ang pasikat. Ngaslakan niya yumat, apo nagdakagangganad, uno adda daytay nagbagyo, nagisupot-supot kayo, apo sabon mo lang nga may nga tokkolkin, duwa nga noodles ka, iwaras tayo, haan aguray tawang pedagiti mang video, agraraman. Ayat nga ta dayjay wano. Dayjay nga rod. Ayat nga ta dayjay wano anya laeng madia. Kati salvation ti pan nakaisalakan kadagtarwangan mo. No ikam ti ayat na nangruna ti kanunumuan,
Nanguro na dagiti agkasapulan, ngahaan na masupapakan, dadtan ti pan nakaisalakan. Kuna nga roden, no agaw awis kayo ti pabunaryo, katila ka ba alam nga awisan ka dagitay, ammom nga makaawis tumaking ka, the same price at the lechon na, the same nga at the cake na, the same nga at the kwak, no dagitay ka arubam ka mo maiturid nga pa ka na, anjak ammon. Dagiti kaarubang nga umay nga tumarayoto nga ubing nga, siyempre, nagriga magaming ka, bisitam ni Mayor, apo, dadtan to dagiti agbubutag kas lakanyak, iding agbubutag, antay mangang kami man, hingin kayo, jay, tanto nagbubutag nga saka-saka nga, aglinglingot nga nagtataray sa, danto umay makipangan ka, alangan nga ipasangom, nga nadama, baka ano isa mo pakaisalakanan. Di-serve mo akin na niya, di-serve mo yung nag-akil na saya. Sabagay, nagngina mo niya, with all the gitay ni pasayan, kada malaga, kada koko. Nagitay nga ubingan, malagat si dayaw. Api awang karbangan may. Awan lagar karbangan may mga mangraman mo kada gitay, dadakil nga udangan, tati udang di ayan may, kano na kamul mo, talo mo, kain sa mulmon. Nga nangan ti takki nung talibtong nga rod mo ti pagkamkam mo lang di milan mapadasan ti mangan mo daytay nini nangan ti pidsi nga tinarakan da nga dadak da kami kaliblib tong kuno nakamul mo paspasa mo ta ipit-ipitan ti kape ija alat mo maburbur to laeng isa mulmon pwede mila awan lakarbangan ming makipangan mo da iso ano daduma da no agawis ano example da padayalaeng nya no tila awisum kada kitay makaisublikan niya mga awisan na kanto with all the altar anya na ganan table cover kada dito gaw mo kada tay nakakuha apo dito kababain mo pa iti agkuti wow ngum no dagitay te kuna no dagitay ubing no dagitay binugtak mo ay jak amo no nya papanam kakabsat alag lagi pun tayo haan nga basol no addaang ka ti salsalud-sudin na dito ti rok-roko din na kas anom nga usaran di imparabor na king ka kas anom nga ekkan ti ayat di itulong mo nang runa ka dagitay awanan tanaglakat tumulong na dito amo nga makaitulong iso nga dito iba nang awan ti ba awang katikwaahan nga intentional dayjay nga napan jihades haan na nga basol ti kinaba nang na haan na nga basol nga nangan atadda mo igatang na na mo taktakawon tinagkurangan na awan ayat di jay impakita na ken nila sa nga kanayon nga adda diyan ti ruangan na kuno awan ayat di aramidam ti kaarubam no awan ayat ited mo di jay dagitay nangruna dagitay da kayo nga adda katulong na kay katulong mo kay imbilang mo katulungan nga awan ayat na yented mo ay delikadon dagiti pagtrabaho mo gati panang ipagurup mo kasla na bababada nga adayo kasla awan dignidad da nga tao ngem sika ay sus jak amo na papanamton ipagarup mo si katibusen ka ngatokan ka dagiti kwang ka trabahador mo ka awan ayat mo ti ited mo kadawada ay sus apo pakpakawan iso nga ti pan nakaisalakan dadtalaeng ruangan mo ti umuna nga makari na dagita kapulpulapul mo atat tao dagiti kakadwa mo atat tao no handa mari na ti ayat ni Apo Diyos king ka ikata ay niya naganan hamong alalaen baka dagiti umuna nga mangibalwit to kanya may langit ka dagiti kakadwam kita nyo dito nabanang niya so nga da kay nga babanang agpanglaw kay latan umay kayo kada kami no tabla niya agquiquits tayon da mapadasan nyo mati umapapal ti lechon agal alimon nga dito maraman ako mama talaka lechon yun Diyos ko agpagpagerger kakabsat anag mayat iti ebanghelyo naka intriguing awan basol na ngem anya dijay nagkurang iso na baka agkurkurang tayo mat ibalwitan tayo aji bagbagi tayo no umiso ka di mat di tratom dayta enti sidag tiruangan mo umiso ka di mo ti tulong mo kadagiti agkasapulan nga dadta yan ti arubayam umiso ka di ti ayat mo nga ipakpakitam kadagitay kaarubam uri handa ka kay kayat inak lang arud agbalay jibantayan tap na awang kaarubak won ingkad yan aghermit kan ngem pangipakitaam nga ruday tanga ayat so ti kunak ka napanglawak latan makamukay nga babanangan
No murkat lati amuyo nga ited, makamuka. Karit apo, awis nga mangibalwit ibagbagi tayo no. Si asino tayo nga makilangan kadagiti kakabsat tayo. Ulitin tayo ti panakaisalakan dat talaeng ayan ti ruangan. No kas anom nga ipakita ti ayat dayta ti panakaisalakan. Iso ti kunamot ti maikadua maibasa. Surutom ti kinalinteg ko na ni San Pablo kin ni Timoteo. Surutom ti kay kinalinteg para kin ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni si Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kas tamet na nailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Matiak met ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag iso agtaw diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamatiak met ti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ko mararag tayo iti ama tayo ana ilangitan tapno babaen ti Espiritu Santo ited na kada tayo dagiti naan-anay akasapulan tayo iti biag ket maikari tayo nga agbalin nga anak ti apo ket kuna tayo apo denggem dagiti araraw mi. Para kadagiti mangidaulo ti simbahan ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Ituloy da kumati mangidalan iti panagkaykaysa, panagsisinaranay ken panagpapada tapno maamiris ti amin ti simbahan ket pudno a simbahan dagiti napanglaw. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggem dagiti araraw. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo. Aramiden da kumaamin na kapailanda ang mga trabaho ti pagsayaatan ken pagimbagan ti amin aglalo dagiti na panglaw tapno naragsak ken narangay itibiyag ti tunggal maysa dawaten mi ken kaapo. Apo dinggem dagiti araraw. Para kada tayo amin na nagkaykaysa iti daytoy a padaya maamiris tay kumati kinapateg ti panagsisinaranay panagtitinulong ken panagiinayat taday to'y tigalad ti na Kristyanuan na panagbiag. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggem dagiti araraw. Para kadagiti marigrigat, masaksakit ken maidadanes, ni Kristo Jesus ang nagsagaba, na ilansa ken natay iti krus a kanayon nga da panagikay kaysa iti sidungda, ti pagwapuan kumatipigsa, kired ken namnamada nga agtultuloy nga agbiag. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggem dagiti araraw. Para kadagiti ay ayaten tayo a pumusayen, awaten kumaidan ti Diyos anamarswa ti langit ken daga, iti saklang na kas ken ni Lazaro nga addan a makipagkaykaysa kadagiti anghel ken sa santo ti Diyos. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggem dagiti araraw. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Dawatin mi apo tapat gam dagiti nga araraw mi agbalin kam kumaakas ken ni Lazaro anatudyo napakumbaba ken natulnog iti pagayatam tapno mairanod kam tumet ti biag nga agnanayon nga inkarim kada kami dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't inaimbag mo. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikarian, nga umawat ibagi kendara. Bunga tibanno ken ligeti, idaton mitaltan anak no ang sudi, amin araksak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikarian, nga umawat ibagi kendara. Ito'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka Ikarya nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Gayat may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na manang nga si a Dios awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubbog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dagan sa ay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit ron. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon na Dios takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos
Dios dagiti amin parswa ilangit ken daga napno dayti pakay daydayawa kusana iti kangatwa madaydaya iyo may tinagan tiyapo kusana iti kangatwa. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay spiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panabungan salaka nanubuti sa ngalubunga inakamin salaka manubuti sa ngalubunga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Adat sa dilangit madaydayang kuma, tinagan mo tumteng kuma, di pagaryang matungpal kuma, tinagan mo dito'y daga sa dilangit, indem kadaka, di aldaw dito'y di kamen mi, iti pati na ingalda dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Nakabalin kendayang iti agnanayon adi tuag sarda. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kuma. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Tuhan,
iti samaluhan mga asika kada kami Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbaso ti sangalulungan idem kadakam ti kapya idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak nganti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararo. Daruto Diyos sa puken ka,
dawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno ang tanay na bukod mulayen siya sino ang malagit mo maring nampay ka di amin na sugsugat ko agasam ka di daho Diyos na po pasan kwen kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno at talenay na bukod mulaen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadapo taday ti Santa Amisa pabarwen na tibagikan kararwami. Inwaragawag mi kat nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidam ka di amakiranod kamto iti nagloryaan at awid na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo Diyos. Nagyaman tayo kinagragsak tayo ti amin na paramurna. Biyag nakitinten na daraken amin na sabay kumata intay amin agkay kay sa tisidong